Инвалидсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатас тесе Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ 3 ҫул каяллах ятарлӑ положени ҫирӗплетнӗ. Унпа килӗшӳллӗн Шупашкарти мӗнпур администраци ҫуртне кӗрсе тухмашкӑн пандуссем вырнаҫтарнӑ. Сусӑр ҫынсене хула тӑрӑх тата ҫынсен хушшинче куҫса ҫӳреме питӗ йывӑр пулнине эпир пурте лайӑх пӗлетпӗр. Хӑйсен час-часах пулма тивекен социаллӑ учрежденисене кӗрсе тухма вӗсене пушшех те йывӑр. Хапхасем яр уҫӑлмаҫҫӗ, инвалидсен сӑпкисем аран-аран алӑк урлӑ каҫаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тата кассӑсен умӗнче яланах вӑрӑм черетсем. 2009 ҫулта йӗрке тунӑ хыҫҫӑн чылай социаллӑ учрежденире ятарлӑ пандуссем вырнаҫтарма пуҫланӑ. Паянхи кун хулари кашни район администрацийӗн ҫуртне инвалидсене кӗрсе тухмашкӑн майсем туса панӑ. Шупашкар хула администраци ҫурчӗ умӗнче ав сусӑр ҫынсем валли машина лартса хӑвармашкӑн вырӑнсем уйӑрнӑ. Ун ҫинчен пӗлтерекен паллӑ таҫтанах курӑнса тӑрать. Крыльца умӗнче картлашкасӑр пуҫне пандус та пур. Енчен те сусӑр ҫын сӑпкипе алӑк урлӑ каҫайманнине туйсассӑн вӑл ҫак кнопкӑна пусса пулӑшу ыйтма пултарать. Администрацине кӗнӗ ҫӗртре ятарласа эпир кнопка лартса хутӑмӑр. Инвалид ӑна пулӑшу кирлӗ пулсассӑн ҫав кнопка ҫине пусса пирӗн дежурный дежурные чӗнсе илме пултарать. Урамри пандуссӑр пуҫне шалта куҫӑмлӑ пандус та пур. Ӑна хула администрацийӗн ӗҫченӗсем кирек хӑш вӑхӑтра та кирлӗ ҫӗре куҫарса хума пултараҫҫӗ. Инвалидсем халиччен туалетра питӗ нушаланнӑ. Пӳлӗмсем пӗчӗкке тата ларса тӑрас тенӗ чух нимӗнле те пулӑшу пулман. Халӗ вӗсенче ятарлӑ тыткӑчсем пур. Тула тухмалли пӳлӗм хӗсӗк мар, унтан меллӗн ҫаврӑнса тухма пулать. Йышӑну пӳлӗмӗн алӑкӗсем икӗ еннелле уҫӑлаҫҫӗ. Инвалидсем валли кунта ятарлӑ касса тытаҫҫӗ. Сусӑр ҫын кӗрсессӗн черетре тӑмасӑрах ун патне пырса тӗрлӗ ыйтӑва специалистсемпе татса пама май пур. Калинин районӗн администраци ҫуртӗнче татах та хӑтлӑрах майсем туса панӑ. Кунта алӑкран кӗрсенех сусӑр ҫынсем валли уйрӑм пӳлӗм, сӗтел ҫинче телефон. Пулӑшу илме килекенсем ку е вӑл ыйтусене татса пама тӳрех ҫак телефонпа усӑ курса ҫыхӑнаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Ликимова, Александр Петров.